Le cri perça la nuit barcelonaise comme un éclat de verre brisé. Un hurlement qui n'était pas le sien mais qui la transperçait plus profondément que n'importe quel poignard. Marion. La voix rauque de larmes contenues se tenait au bord de la terrasse, ses doigts crispés sur la rambarde rouillée, face à l'immensité noire de la mer Méditerranée qui avalait les lumières de la ville. Caroline, supplia-t-elle. Mais Caroline, immobile dans l'ombre, sentait son cœur se fissurer en silence, sachant que ces mots-là, ces mots qu'elle avait tant de fois gravés dans les couplets de leurs chansons secrètes, n'appartenaient plus à leur histoire. Sous la pluie fine qui tombait sur les ruelles de Gracia, Caroline avait couru, les semelles de ses bottes claquant contre les pavés irréguliers, fuyant non pas la tempête mais l'image gravée dans sa rétine, Marion. Sa Marion. Enlacée par les bras d'un homme anonyme dans les coulisses du Palais de la Musica, riant d'un rire qu'elle croyait réservé à leur nuit volée. Et maintenant, ici, sur ce toit où elles avaient scellé leur premier baiser 3 ans plus tôt, l'air chargé d'iode et de regrets, Caroline se demanda si l'amour, ce feu qu'elle avait nourri de mots et de mélodies, n'était pas qu'une illusion fragile, prête à s'éteindre au premier souffle de trahison. La ville bruissait en contrebas, indifférente, ses néons clignotant comme des promesses mensongères, tandis que Marion se retournait enfin, son visage pâle illuminé par la lueur pâle d'un réverbère, et murmura d'une voix brisée, « Je t'ai perdu parce que j'ai eu peur de te mériter. » Caroline avait toujours su que les mots étaient des armes double tranchant. À 30 ans, elle vivait dans un petit appartement au cœur du quartier gothique de Barcelone. Un labyrinthe de ruelles étroites où les ombres des cathédrales médiévales se mêlaient aux graffitis anarchistes des artistes de rue. Les murs de sa chambre étaient tapissés de partitions froissées, de carnets noircis d'encre, où chaque strophe portait l'empreinte d'un amour qu'elle n'osait pas encore nommer. Elle n'était pas chanteuse, non. Son don était plus discret, plus insidieux, elle écrivait les âmes. Ses paroles, fluides comme le vin rouge des bodegas catalanes, avaient le pouvoir de transformer une mélodie banale en un cri du cœur qui faisait vibrer les foules. C'était un soir d'automne pluvieux, 3 ans plus tôt, que leurs destins s'étaient croisés. Caroline s'était glissée dans un cabaret enfumé du Born, un de ces lieux oubliés où les expatriés français et les bohèmes espagnols se retrouvaient pour noyer leurs peines dans du jazz importé et du cava bon marché. Elle était venue seule, son carnet à la main, cherchant l'inspiration dans le murmure des saxophones. Et puis, elle l'avait vue, Marion. 27 ans à l'époque. Une apparition sur la scène exiguë. Sa silhouette élancée drapée dans une robe noire qui épousait ses courbes comme une caresse interdite. Ses cheveux noirs cascadaient en vagues indomptées sur ses épaules. Et ses yeux, d'un brun profond comme le cacao amer des chocolateries de la Rambla, balayaient la salle avec une intensité qui faisait taire les conversations. Marion chantait une vieille chanson de Piaf. La vie en rose. Mais avec une torsion andalouse. Un feu flamenco qui transformait les notes en braise. Sa voix, grave et veloutée, montait en crescendo, enveloppant l'assemblée comme un sortilège. Caroline, figée à sa table, sentit un frisson la traverser, non pas le froid de la nuit qui s'infiltrait par les fenêtres entr'ouvertes, mais quelque chose de plus primal, de plus dangereux. Quand Marion termina, le silence fut rompu par un tonnerre d'applaudissements. Mais ses yeux s'étaient posés sur Caroline. Un instant fugace. Comme si elle avait chanté pour elle seule. Après le spectacle, Caroline s'attarda au bar, commandant un verre de vermouth pour se donner du courage. Marion apparut à ses côtés, encore essoufflée, son maquillage légèrement estompé par la sueur de la performance. « Tu es française ?» demanda-t-elle avec un accent barcelonais chantant, teinté d'un roucoulement qui trahissait ses origines andalouses.
Caroline hocha la tête, surprise par la proximité, par l'odeur de jasmin et de tabac qui émanait d'elle. Oui. De Paris. Mais Barcelone m'a adopté. Et toi? Tu chantes comme si tu portais le poids du monde sur tes cordes vocales. Marion rit. Un son cristallin qui fit pétiller le cœur de Caroline. Le poids du monde? Peut-être. Ou juste celui d'une fille qui rêve trop grand. Je m'appelle Marion. Et toi? Caroline. Elles parlèrent tard dans la nuit, les vers se succédant comme des confidences. Marion raconta son enfance à Séville. Les guitares flamenco de son père maçon. Les danses volées dans les patios ensoleillés. Elle était venue à Barcelone pour percer. Pour échapper à une famille qui la voulait marier et ranger. Caroline. Elle. Avoua ses échecs, les refus des éditeurs parisiens. Les nuits solitaires à composer des ballades d'amour pour des amants imaginaires. Tes mots. Ils doivent brûler? Dit Marion. Les yeux brillants. Écris-m'en une. Pour moi. C'est ainsi que naquit leur premier duo. Caroline passa les jours suivants à griffonner. Inspirée par le rire de Marion. Par la courbe de son cou quand elle penchait la tête en écoutant du Miles Davis. La chanson s'intitula « Ombre de minuit ». Une évocation de nuit volée dans les ruelles sombres. Où deux âmes se frôlent sans se toucher. Quand Marion la chanta pour la première fois. Dans ce même cabaret. La salle entière retint son souffle. Les critiques parlèrent d'une « révélation andalouse ». Mais Caroline savait, c'était son âme qu'on applaudissait. Nichée dans la gorge de Marion. Leur relation s'épanouit comme une vigne sauvage dans les jardins de la Casa Vicent. Elles se rencontraient en secret. Loin des regards curieux du quartier El Raval. Où les artistes et les marginaux formaient une communauté précaire mais bienveillante. Sur les plages de la Barceloneta au lever du soleil. Elles marchaient pieds nus dans le sable froid. Les vagues léchant leurs chevilles comme des promesses murmurées. Marion. Avec sa fougue espagnole. Initiait Caroline au plaisir sensuel, un pique-nique improvisé de jamon ibérico et de fromage manchego sous les pins de Montjuic. Suivi d'un baiser qui goûtait le sel de la mer et le sucre des churros. Caroline. Plus réservée. Plus française dans son intellectualisme. Offrait des poèmes chuchotés. Des caresses lentes qui faisaient fondre la carapace de Marion. Mais l'amour, en Espagne, porte toujours l'ombre de la passion fatale. Marion commença à attirer l'attention des producteurs. Un soir, après un concert au Jamboree Jazz Club, un homme en costume impeccable, un certain Javier Ruiz, s'approcha d'elle. « Ta voix est un diamant brut ?» dit-il. Son sourire carnassier contrastant avec la douceur de Marion. « Laisse-moi te polir. » Caroline, en retrait, sentit un malaise la gagner. Javier représentait une major madrilène, promettant des tournées, des disques d'or. Marion, les yeux pétillants, accepta un rendez-vous professionnel le lendemain. Caroline n'osa pas protester. Elle se contenta d'écrire une nouvelle chanson. Étreinte éphémère. Où les vers parlaient d'un amour qui s'effrite comme du sable entre les doigts. Marion l'adora. La chanta avec une ferveur qui masquait son trouble. Bientôt, les invitations affluèrent, festival à Sitges. Passage à la radio catalane. Caroline restait dans l'ombre. Signant ses paroles sous pseudonyme, C. Duval. Craignant que leur lien, si pur, si féminin, ne soit souillé par le regard du monde. Pourtant, les fissures apparurent subtilement. Marion rentrait plus tard.
Épuisé par les répétitions. Ses lèvres encore parfumées par des vers partagés avec des musiciens. C'est rien, ma chérie, murmurait-elle en se blottissant contre Caroline, ses doigts traçant des arabesques sur sa peau. Mais Caroline, avec son intuition de poétesse, percevait le mensonge dans les silences. Une nuit, après une dispute futile sur une chaussette perdue, Marion avoua, Ravière veut que je change d'image. Plus de chansons tristes, plus d'amour fantôme. Il dit que pour percer, il faut du glamour. Un homme à mon bras pour les photos. Caroline sentit son estomac se nouer. Et nous, demanda-t-elle, la voix tremblante. Marion haussa les épaules. Un geste si espagnol, si fataliste. C'est du théâtre, Caroline. Pour la scène. Toi et moi. C'est réel. Elles firent l'amour cette nuit-là avec une urgence désespérée. Leurs corps entrelacés comme des lianes dans la moiteur de l'appartement. Le bruit distant des castagnettes d'un spectacle de rue filtrant par la fenêtre ouverte. Mais au matin, quand Marion partit pour un essayage avec Ravière, Caroline se retrouva seule, à fixer le plafond craquelé, se demandant si l'amour pouvait survivre à l'ambition. Les mois passèrent en un tourbillon de succès. L'album de Marion, Susurro dell'Alma, devint un hit dans les clubs de la Costa Brava. Chaque piste était une création de Caroline, Beso en la sombra, pour leur baiser volé. Corazon Gitano, pour la nomade intérieure de Marion. Les foules hurlaient son nom. Mais dans les loges, c'était Caroline qui essuyait ses larmes après les crises de doute, qui relisait les contrats pour s'assurer que les droits d'auteur étaient juste maigres. Toujours maigres pour elle. Marion brillait. Éblouissante. Mais Caroline s'effaçait, devenant la muse invisible. L'ombre derrière la diva. Un soir d'été, lors d'une fête privée à la Pedralbe, tout bascula. La villa surplombait la ville. Ses jardins parfumés de bougainvilliers en fleurs. Marion, radieuse dans une robe émeraude qui soulignait sa silhouette gracile, dansait au bras de Ravière. Caroline, invitée par politesse, observait depuis un balcon, un verre de sangria à la main. Quand Ravière l'attira pour un baiser public, calculé, Marion ne résista pas. Pire, elle rit. Un éclat forcé qui résonna comme un glas dans le cœur de Caroline. Elle s'enfuit sans un mot. Descendant les escaliers en marbre à toute vitesse, les larmes brouillant sa vue. Dehors, la nuit barcelonaise l'engloutit. Les phares des voitures filant comme des comètes indifférentes. Elle erra jusqu'à la Sagrada Familia. Cette cathédrale inachevée qui semblait refléter son propre chaos intérieur. Et s'assit sur un banc, sanglotant en silence. Comment avait-elle pu être si naïve? Ces mots qu'elle avait versés comme du sang, servaient maintenant de décor à une imposture. Marion la retrouva à l'aube, échevelée. Le mascara coulant sur ses joues. Pardonne-moi, implora-t-elle, tombant à genoux sur le trottoir humide. C'était pour l'image. Pour le contrat. Ravière dit que les lesbiennes ne vendent pas en Espagne conservatrice. Caroline la releva doucement. Mais son regard était déjà distant. Tes chansons. Marion. Elles parlent d'amour vrai. Pas de mensonge. Si tu dois jouer ce rôle, alors je ne suis plus ton auteur. Pourtant, elle resta. L'amour. Ce traître. Les liait encore. Elles reprirent. Plus prudentes. Leur rendez-vous clandestin, un café caché dans le quartier de Saria.
Où elle se tenait la main sous la table, une escapade à Montserrat. Escaladant les sentiers rocailleux pour crier leurs secrets au vent. Caroline écrivit, lâcher prise. Une ballade sur le deuil d'un amour qui s'échappe. Et Marion la chanta avec une douleur si authentique que les critiques parlèrent de chef-d'œuvre. Mais au fond, Caroline savait, le poison était inoculé. Ravière, avec ses sourires mielleux, tissait sa toile. Et Marion, ambitieuse, glissait inexorablement dedans. L'automne barcelonais enveloppait la ville d'une mélancolie douce amère. Les feuilles des platanes jaunissant les avenues de l'Eixample comme des pages d'un roman inachevé. Caroline s'était repliée sur elle-même, composant dans la solitude de son atelier improvisé un grenier aux poutres apparentes, où la lumière filtrée par les volets clos dansait sur des piles de manuscrits jaunis. Ses nouvelles paroles étaient plus sombres, imprégnées d'une rage contenue, des couplets sur la trahison qui ronge comme le sel sur les plaies. Des refrains qui hurlaient la liberté d'une femme brisée mais entière. Elle n'écrivait plus pour Marion. Du moins le croyait-elle, non. Ces mots étaient pour elle. Pour exorciser le fantôme qui hantait ses nuits. Marion, de son côté, naviguait en eau trouble. Le contrat avec Ravière avait propulsé sa carrière, une tournée le long de la côte méditerranéenne. Des passages télévisés sur TV3 où elle minaudait aux côtés de célébrités masculines. Un clip pour « Étreinte éphémère » filmé à Gaudiès Park Güell. Où elle dansait avec un danseur anonyme sous les mosaïques ondulantes. Chaque succès était une victoire aigre, à chaque applaudissement. Elle cherchait le regard de Caroline dans la foule. Mais celle-ci n'était plus là. « Tu me manques ?» chuchotait-elle dans des messages vocaux effacés à l'aube. Sa voix chevrotante trahissant la fêlure. Un après-midi de novembre, alors que la tramontane soufflait un vent froid depuis les Pyrénées, Marion frappa à la porte de l'appartement de Caroline. Elle portait un manteau de laine gris, trop grand pour sa silhouette amaigrie, et ses yeux rougis par l'insomnie. « Laisse-moi entrer. S'il te plaît. Juste 5 minutes. » Caroline, en robe de chambre froissée, hésita. Mais le froid dehors et peut-être un reste d'amour la fit céder. Elles s'assirent à la table de la cuisine, entourées de tasses de thé à la menthe qui fumaient comme des offrandes païennes. « Ravière veut que je signe pour un duo avec un chanteur madrilène ?» commença Marion, les mains tremblantes autour de sa tasse. Une ballade d'amour hétéro pour les radios commerciales. Il dit que c'est le tremplin pour l'Europe. Caroline sentit une nausée monter. Et tes chansons ? Nos chansons ? Marion baissa les yeux. Il les adore. Mais il veut du neuf. Du vendable. Un silence pesant s'installa, rompu seulement par le tic-tac d'une horloge ancienne. Puis, d'une voix basse, Marion avoua, j'ai couché avec lui. Une fois. Pour sceller le contrat. C'était rien. Un calcul froid. Mais je me hais pour ça. Le monde de Caroline s'effondra en un instant. Pas de hurlements. Pas de vaisselle brisée, juste un vide abyssal. Comme si l'air avait été aspiré de la pièce. Elle se leva lentement. Marcha jusqu'à la fenêtre donnant sur la Plaza Royale, où des touristes riaient sous les palmiers. Tu sais, Marion, j'ai écrit Ombre de minuit en imaginant ton corps contre le mien, sous la lune de la Barceloneta. Chaque mot était une caresse. Et maintenant, tu le souilles avec. Avec ça, Marion se précipita vers elle, agrippant son bras. C'était une erreur. Je t'aime. Caroline. Toi seule. Ravière. C'est du business. Notre amour. C'est la vie. Mais les mots.
C'est traître. Sonnait faux. Caroline se dégagea doucement, son regard durci par une résolution nouvelle. L'amour n'est pas un contrat. Marion. C'est un feu qu'on nourrit. Pas qu'on éteint pour un chèque. Pars. Et ne reviens pas tant que tu n'auras pas compris ça. Marion pleura. Supplia. Mais Caroline tint bon, refermant la porte sur ses sanglots qui résonnèrent dans l'escalier comme un adieu. Les semaines suivantes furent un tourment exquis. Caroline plongea dans son art avec une fureur cathartique. Elle composa un cycle de chansons. Fantômes catalans. Inspirés des légendes de la région, des esprits errant dans les montagnes de Montserrat. Cherchant un amour perdu. Un éditeur parisien, alerté par un ami commun, lui proposa une publication. Pour la première fois, ces mots verraient le jour sans la voix de Marion pour les porter. Elle accepta. Et bientôt, des invitations affluèrent, une lecture au Hatne barcelonais, une collaboration avec une compositrice locale pour un spectacle théâtral. Marion. Elle. Sombra. La tournée devint un calvaire, à Valence. Elle oublia les paroles de « Bézo en la sombra », sa voix se brisant sur un couplet qu'elle ne sentait plus. À Malaga. Elle but trop. Dansa avec des inconnus pour oublier le goût amer de la trahison. Ravière. Sentant le vent tourner. La pressait, sourit. Ma belle. Les fans adorent la Marion glamour. Pas la pleurnicheuse. Mais dans les loges, seule avec son miroir, elle murmurait les vers de Caroline comme une prière, dans l'ombre de minuit. Ton souffle est mon salut. Le point de non-retour survint lors d'un concert au Lycée. L'opéra légendaire de la Rambla. Marion avait insisté pour inclure « Lâcher prise » au programme, malgré les objections de Ravière. La salle, ornée de lustres cristallins et de balcons rouges, était comble, aristocrates catalans, touristes éblouis, critiques acérés. Quand les premières notes montèrent, portées par un quatuor à cordes, Marion ferma les yeux, et sa voix s'éleva. Pure, déchirante. Les mots de Caroline, lâche prise, et tu verras l'amour vrai dans le vide, résonnèrent comme un confessionnal public. À mi-chant, elle s'arrêta, le micro tremblant dans sa main. Cette chanson, dit-elle d'une voix rauque, n'est pas mienne. Elle est à elle. À Caroline, l'amour de ma vie. Celle que j'ai trahie pour un mirage de gloire. Un murmure parcourut la salle. Ravière. Dans les coulisses. Blêmie. Marion acheva la chanson en larmes. Et quand les lumières s'éteignirent, elle s'effondra, entourée de rodis paniqués. Les journaux titrèrent le lendemain, la Divina confesse son cœur brisé. Sa carrière chancela, Ravière la lâcha, la traitant de « ingrate ». Mais pour Marion, ce fut une libération. Elle quitta la tournée, se réfugiant dans la maison familiale à Séville, où les oliviers centenaires et le chant des cigales lui rappelèrent ses racines. De son côté, Caroline assistait à son propre triomphe discret. Lors d'une soirée littéraire au Santa Monica, un ancien couvent transformé en centre culturel, elle lut « Fantômes catalans » devant une petite foule d'intellectuels. Sa voix, douce mais ferme, portait une émotion brute qui captiva l'auditoire. Parmi eux, une femme nommée Helena, une peintre de 35 ans aux cheveux courtins en auburn et aux yeux gris comme la brume du port, l'approcha après. Vos mots. Ils peignent des tableaux que je n'arrive pas à saisir sur toile, dit-elle avec un accent valencien chaleureux.
Elles parlèrent des heures, de Gaudí et de Baudelaire. Et pour la première fois depuis des mois, Caroline rit sincèrement. Pourtant, le fantôme persistait. Une nuit. Après un dîner avec Elena, un repas de paella aux fruits de mer dans un restaurant caché du Port-Vel, Caroline rentra chez elle et trouva une lettre glissée sous sa porte. L'écriture de Marion. Tremblante, je suis à Séville. J'ai tout perdu pour te retrouver. Pas pour chanter tes mots, mais pour les vivre. Reviens-moi. Ou plutôt, laisse-moi revenir. Des larmes perlèrent aux yeux de Caroline. Elle brûla la lettre dans l'évier, observant les flammes danser comme des souvenirs incandescents. Mais au fond, elle savait, l'amour ne se brûle pas si facilement. Noël approchait. Et Barcelone se parait de guirlandes lumineuses, de marchés aux puces emplis d'ornements en verre soufflé. Caroline accepta une invitation d'Elena pour une retraite artistique à Sitges, la ville blanche au bord de la mer, où les vagues turquoises léchaient les falaises. Là, sous un ciel d'azur impitoyable, elle commença à guérir. Elena, avec sa patience d'artiste, lui apprit à voir la beauté dans la cassure, une poterie brisée, reconstituée avec de l'or, devient kintsugi. Plus belle dans ses failles. Elles firent l'amour pour la première fois sur une terrasse face à l'océan. Un soir de tempête, leur corps se mouvant au rythme du tonnerre, tendre et explorateur. Mais le destin, ce farceur espagnol, avait d'autres plans. Le 23 décembre, alors que Caroline marchait sur la plage déserte de Sitges, son téléphone sonna. Une voix inconnue, Madame Duval ? Ici le manager de Marion Lopez. Elle a fait une tentative. Une overdose de calmant. À Séville. Elle demande après vous. Le monde bascula. Caroline raccrocha, le cœur battant la chamade, et appela un taxi pour l'aéroport. Elena, sentant le trouble, l'accompagna sans un mot, sa main serrant celle de Caroline comme un ancre. Le vol vers Séville fut un cauchemar éveillé. Les nuages bas comme des voiles de deuil. À l'hôpital de Triana, Marion gisait pâle sur un lit blanc, perfusé, ses cheveux noirs étalés comme une auréole sombre. Ses yeux s'ouvrirent faiblement à l'approche de Caroline. « Tu es venue » murmura-t-elle, un sourire fantomatique aux lèvres. Caroline s'assit, prenant sa main froide. « Pas pour toi » mentit-elle. Pour clore le chapitre. Mais ses larmes la trahirent, coulant sur les draps amidonnés. Les jours suivants furent un ballet de visites et de silence. Elena rentra à Barcelone, laissant à Caroline l'espace pour affronter ses démons. Marion, en se rétablissant, parla enfin sans phare, l'addiction aux applaudissements, la pression de Ravière, la peur viscérale d'aimer une femme dans un monde qui encore, en 2025, jetait des regards en coin sur les couples comme le leur. J'ai cru que le succès effacerait le vide, confia-t-elle un soir, alors qu'elle marchait dans les jardins de El Alcázar, sous un ciel étoilé. Mais c'est toi, le vide que je ne supporte pas. Tes mots sont ma peau, sans eux. Je suis nue. Caroline écouta, le cœur déchiré entre pitié et rancune. Et maintenant, demanda-t-elle, s'arrêtant près d'une fontaine murmurante. Marion la regarda, ses yeux bruns implorants. Laisse-moi te reconquérir. Pas avec des chansons, mais avec des actes. J'ai annulé tous les contrats. Je veux juste nous.
Le printemps sévillan éclata en une explosion de couleurs. Les orangers du Guadalquivir ployaient sous leurs fruits dorés. L'air embaumé de jasmin et de promesses renaissantes. Marion et Caroline prolongèrent leur séjour, transformant l'hôpital en point de départ d'une reconstruction fragile. Marion suivit une thérapie. Des séances avec une psychologue andalouse aux yeux perçants qui disséquait les couches de son ambition maladive. L'amour n'est pas une possession, lui répétait-elle. C'est un don mutuel. Caroline, elle, loua une petite maison aux abords de la Triana. Un quartier de potiers et de flamenco, où les murs blanchis à la chaux portaient les échos de passions séculaires. Leurs journées prirent un rythme lent, presque méditatif. Le matin, elle flânait au marché de l'Encarnation, achetant des épices pour des tagines improvisées, un clin d'œil aux racines maghrébines de Séville. Marion, encore faible, s'appuyait sur le bras de Caroline, riant de sa maladresse avec les paniers trop lourds. « Regarde-moi, » disait-elle. « J'étais une diva sur scène, et maintenant je trébuche sur une orange. » Caroline souriait. Mais intérieurement, elle mesurait chaque geste, chaque mot, comme un funambule sur une corde raide. Les après-midi étaient consacrés à la création. Pas de chansons. Pas encore, juste des instants volés à la vie. Elle visitait El Alcázar, main dans la main dans les patios ombragés, où les azulejos bleus et verts racontaient des histoires de sultanes amoureuses. Marion, émerveillée, traçait du doigt les motifs arabes. « C'est comme tes paroles, » murmurait-elle. Des entrelacs qui cachent un secret. Caroline hochait la tête, mais son esprit vagabondait vers Helena, vers ce baiser salé à Sitges, se demandant si la guérison passait par l'oubli ou par le pardon. Un soir, lors d'une feria improvisée dans les rues de Triana, la musique flamenco les rattrapa. Les guitares pleuraient, les palmas claquaient comme des cœurs affolés. Et Marion, tirée par une danseuse aux jupes virevoltantes, se lança dans une sevillana. Son corps, encore marqué par la maladie, bougeait avec une grâce instinctive, ses hanches ondulant au rythme ancestral. Caroline l'observa depuis une terrasse, un verre de manzanilla à la main. Et pour la première fois, elle vit non pas la trahison, mais la femme, vulnérable, ardente, entière. Quand Marion revint, essoufflée, elle l'attira dans une alcôve sombre. « Danse avec moi » souffla-t-elle. Et elles dansèrent, collées l'une à l'autre, ignorant les regards curieux, leur souffle se mêlant dans la nuit parfumée. Mais le passé, tenace comme une ombre gitane, ressurgit sans prévenir. Une lettre arriva de Barcelone, Ravière, furieux d'avoir été éconduit, menaçait de poursuites pour bris de contrat. Pire, il avait vendu des rumeurs à la presse people, des histoires de drogue, d'amants multiples, pour salir Marion et, par ricochet, les paroles de Caroline. Les tabloïds titraient « La chanteuse maudite et son fantôme écrivain, un amour toxique ». Caroline, lisant les gros titres sur son téléphone, sentit la colère l'envahir. « Il veut nous détruire ?» dit-elle à Marion, qui blêmit. « Pas nous », répondit-elle doucement. « Moi. Et par moi. Toi. » La crise éclata cette nuit-là. Marion, hantée par les échos de sa gloire perdue, s'effondra en pleurs. « Je suis un poison ? » Caroline. Sans scène ? Je ne suis rien. Et avec ? Je te blesse.
Laisse-moi partir. Caroline, le cœur serré, la serra contre elle. Non. On affronte ça ensemble. Comme au début. Elles passèrent la nuit à rédiger une réponse commune, une déclaration publique, postée sur les réseaux de Marion, où elle assumait tout l'amour pour Caroline, la trahison, la rechute. Je suis lesbienne, fière et brisée, mais entière dans cet amour. Mes chansons, elles sont nôtres. Caroline est mon muse, mon amour, ma vérité. La réaction fut un raz-de-marée. Les soutiens affluèrent, des artistes catalans, des féministes de Madrid, même une pétition pour un boycott des médias sensationnalistes. Ravière recula, ses menaces se dissolvant comme du sucre dans l'eau. Mais pour Marion, ce coming out fut une renaissance. Elle recommença à chanter, non pour les stades, mais pour des cercles intimes, un café de Triana, où sa voix, plus intime, plus nuancée, captivait une poignée d'âmes. Caroline l'accompagnait à la guitare, leurs harmonies se tissant comme des fils d'or. Pourtant, le doute persistait en Caroline. Elena appelait, sa voix chaude à travers le téléphone, « Viens me voir. On pourrait exposer ensemble ?» À Valence. Caroline hésitait, déchirée entre le passé reconquis et un avenir incertain. Une fin de semaine, elle prit le train pour Barcelone, prétextant une affaire à régler. La ville l'accueillit avec sa frénésie habituelle, les mouettes criant au-dessus du port, les sardanes dansantes sur la plaça de Catalunya. Elena l'attendait à la gare, un bouquet de roses trémières à la main, ses yeux gris pétillants d'espoir. Elles passèrent 2 jours idylliques, une visite au Macba, où les installations contemporaines inspiraient des débats passionnés, un dîner sur la plage de la Barceloneta, où le PAMB tomahawk croquant se mêlait au vin rosé. La nuit. Dans l'atelier d'Elena, un loft baigné de lumière naturelle, elles firent l'amour avec une tendresse nouvelle. Les toiles inachevées témoins de leur exploration. Elena, avec sa peau parsemée de taches de rousseur et son rire contagieux, offrait à Caroline un amour sans chaîne, sans drame. Reste, murmura-t-elle au petit matin, ses doigts effleurant la cicatrice invisible sur le cœur de Caroline. Mais le retour à Séville fut un déchirement. Marion, sentant le trouble, confronta Caroline un soir sous les arches de la Giralda, la tour mauresque qui veillait sur la ville comme une sentinelle bienveillante. « Tu as vu quelqu'un ? N'est-ce pas ? » demanda-t-elle, la voix brisée mais sans accusation. Caroline, incapable de mentir, avoua tout, Elena. Les rires. La légèreté. Marion recula, le visage décomposé. Alors, pars. Sois heureuse. J'ai eu ma chance, je l'ai gâchée. Des larmes coulaient sur ses joues, illuminées par les lanternes de la cathédrale. Caroline, le cœur en lambeaux, la serra dans ses bras. Ce n'est pas fini. Marion. C'est juste compliqué. Le conflit culmina lors d'une nuit orageuse, alors que le Guadalquivir gonflait de ses crues printanières. Marion, dans un sursaut de désespoir, avala une poignée de pilules pas pour mourir, mais pour hurler son vide. Caroline la trouva effondrée dans la cour de la maison, le corps secoué de spasmes. L'hôpital encore, les perfusions, les murmures des infirmières. Cette fois, Caroline craqua. Pourquoi, hurla-t-elle dans la chambre stérile.
Parce que sans toi, je suis incomplète, répondit Marion. Faible mais farouche. Tes mots m'ont créé, sans eux. Je m'efface. C'est là, au chevet de Marion, que Caroline comprit la profondeur de leur lien. Pas un amour possessif, mais une symbiose, comme les racines entrelacées d'un olivier séculaire. Elle appela Helena. La voix tremblante, je t'aime bien. Mais pas comme elle. Pardonne-moi. Puis, elle s'allongea auprès de Marion, leurs doigts enlacés, écoutant le rythme cardiaque de l'autre comme une mélodie familière. Leur guérison prit un tournant radical. Elles décidèrent de quitter Séville pour un village côtier, Cadix, où l'Atlantique sauvage offrait un horizon infini. Là, dans une maisonnette aux volets bleus, elles reprirent la musique. Caroline écrivait. Marion composait des airs simples à la guitare acoustique. Leur premier duo post-crise, Renaissance en vague, parlait de renaître des flots tumultueux, d'un amour qui affronte les tempêtes. Elles l'enregistrèrent dans un studio local, avec des musiciens gitans pour les percussions, et le poster en ligne. Les vues explosèrent, non pas pour la gloire, mais pour l'authenticité brute. Pourtant, la trahison n'était pas effacée. Lors d'une promenade sur la plage de la Calta, où les vagues déferlaient comme des confessions, Marion s'agenouilla soudain. Épouse-moi, Caroline. Pas pour le monde, mais pour nous. Un anneau simple, en argent ciselé andalou, scintilla dans sa paume. Caroline, les yeux embués, hésita. Les souvenirs de Ravière, des nuits solitaires, affluaient. Mais en regardant Marion sa vulnérabilité, sa force, elle dit oui. Un baiser scella le pacte, salé par les embruns, tandis que le soleil se couchait en feu sur l'océan. L'été cadisien s'étirait paresseux, les alizés portant l'odeur iodée des sargasses échoués sur les rivages de la Costa de la Luz. La maisonnette de Caroline et Marion, perchée sur une dune, devenait un sanctuaire, des rideaux de lin blanc claquant aux fenêtres, un jardin potager où poussaient tomates et basilic, et un atelier où les notes flottaient comme des papillons. Leur mariage, célébré en petit comité sur la plage au crépuscule, n'avait pas été une cérémonie fastueuse juste elle. 2 témoins gitans, et un prêtre progressiste qui avait béni leur union avec une citation de Lorca, « L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser ». Les mois suivants furent une lune de miel prolongée, imprégnée de cette sensualité espagnole qui fait de chaque instant un poème vivant. Elle se levait avec l'aube, nageant nus dans les vagues fraîches, leur rire se mêlant aux cris des mouettes. Marion, libérée des chaînes de l'ambition, redécouvrait sa voix dans l'intimité, des sérénades improvisées sous les étoiles, où elle chantait les nouvelles paroles de Caroline des odes à la résilience, à l'amour queer qui défie les conventions. Tes mots me sauvent encore, murmurait-elle après chaque session, ses lèvres effleurant celles de Caroline dans un baiser qui goûtait le sel et le désir. Mais la vie, cruelle dans sa tendresse, réservait encore des épreuves. La nouvelle de leur union se répandit comme une traînée de poudre sur les réseaux, ravivant l'intérêt des médias. Une journaliste de El País, une femme assez renommée Sofia, demanda une interview. Pour humaniser l'histoire, plaida-t-elle. Contre l'avis de Caroline, prudente, Marion accepta. La rencontre eut lieu dans un café en bord de mer, face au rempart de Cadix. Sofia, avec son carnet et son sourire affûté, posa les questions attendues, la trahison, la rechute,
Le pardon. Marion parla avec une honnêteté désarmante, décrivant comment l'amour pour Caroline l'avait reconstruite, brique par brique. Caroline, silencieuse au début, ajouta, j'ai écrit toutes ces chansons d'amour. Mais c'est en lâchant prise que j'ai compris, l'amour n'est pas dans les mots, mais dans les silences partagés. L'article parut une semaine plus tard, titré « De la trahison à la Renaissance, l'amour lesbien de deux artistes espagnols ». Il fut salué comme un plaidoyer humaniste, mais attira aussi les trolls, des commentaires homophobes, des menaces voilées de conservateurs andalous. Caroline, hantée par ses ombres numériques, sombra dans une mélancolie passagère. Et si on avait rouvert la plaie, confia-t-elle à Marion une nuit, alors que la lune argentait l'océan. Marion la serra contre elle, leurs corps nus enlacés sous un drap fin. Alors on la suture ensemble. Comme toujours. Elles firent l'amour lentement, explorant chaque courbe avec une révérence nouvelle, comme si c'était la première fois les seins de Marion contre les siens. Doux et ferme, les doigts de Caroline traçant des constellations sur sa peau olive, leurs gémissements se fondant au ressac des vagues. L'automne apporta un cadeau inattendu, une invitation pour un festival LGBT à Madrid. Le Orgulo littéraire. Marion et Caroline y présentèrent « Renaissance en vague » en live, accompagnée d'un chœur queer. La scène, sous les lumières arc-en-ciel du Retiro, vibra d'une énergie collective. Quand elles chantèrent le refrain, dans le lâcher-prise, l'amour se révèle nu. La foule reprit en chœur, des larmes aux yeux. Ce fut leur triomphe, non pas commercial, mais profondément humain. Un témoignage que l'amour, même cabossé, pouvait guérir les nations blessées. De retour à Cadix, elles apprirent une nouvelle qui scella leur bonheur, Marion était enceinte. Pas d'un amant fantôme, mais d'un don de sperme anonyme, choisi ensemble lors d'une consultation à Séville. Notre famille, dit Marion, la main sur son ventre encore plat, ses yeux brillants. Caroline, émerveillée, posa l'oreille contre sa peau, écoutant le futur battement. Une petite poétesse? Peut-être. Ou une chanteuse rebelle. Les saisons tournèrent, et leur vie s'enrichit d'une routine sacrée. L'hiver. Elles écrivaient au coin du feu. Caroline griffonnant des berceuses pour l'enfant à venir. Marion fredonnant des mélodies andalouses. Le printemps. Elles marchaient sur les remparts, parlant de l'avenir, une maison plus grande. Peut-être un voyage à Paris pour présenter leur fille à la famille de Caroline. L'été. Des pique-niques sur la plage. Où Marion, le ventre rond, dansait des sevillanas lentes. Caroline l'encerclant de ses bras protecteurs. Un an plus tard, naquit Sophia nommée en hommage ironique à la journaliste, mais aussi à la sagesse. Une petite fille aux yeux bruns de Marion et aux cheveux châtains ondulés de Caroline, qui gazouillait déjà comme si elle composait sa première chanson. Leur album, Mère de minuit, sortit modestement, mais toucha des milliers, des mères lesbiennes à Bilbao, des artistes en herbe à Lisbonne. Les critiques parlèrent d'un « manifeste romantique », humaniste, imprégné de l'âme méditerranéenne. Pourtant, dans les moments de calme, Caroline se rappelait le toit de Gracia, ce cri dans la nuit qui avait failli les séparer. Elle serrait Marion plus fort, murmurant « Je suis l'auteur de toutes tes chansons d'amour. Mais c'est toi qui en es la mélodie. » Marion souriait, ses lèvres contre son oreille, et en lâchant prise. J'ai su que c'était toi. Pour toujours. Barcelone, au loin, n'était plus un fantôme,
Mais un chapitre clos. Leur histoire, tissée de drame et de rédemption, s'écrivait désormais sur les vagues de Cadix. Un amour français dans un écrin espagnol cassé à Ch'tine. Émouvant. Romantique. Profondément humain. Et dans le vent salin, elles entendaient l'écho de leur rire. Éternel.